de asé mane ham ín goijjé, duniyar de asé mane ducmonor kuwot loi miliyaré mal hósta gorí, tarár de asé main de asé mane source óilde ki social media. Social media ibá endilla añárar koumoré fana goijjé social media ye. Pakistanor mazé fitina félai diyé social media ye. Fuisá. Kurur kurur thiañ ókkol diyé de asé Pakistanoré dorbodor goríbolla, fousoré toksim goríbolla, koumoré toksim goríbolla, hána jongi goríbolla. Fouzor de asé tonsibatoré hámla gorí saiyé. Allah taallaye batel de tolla, fitinabaz de tolla, Allah taallaye ki goijjé, nakam goijjé. Yián hoitó saidde, Allah taallaye honódin duniyar mazé fitina félai de fasidin ókkoloré, fujjar ókkoloré, híndilla de asé mani, fattanin ókkoloré, fattan ókkoloré, honódin Allah taallaye sáñt no de. Bocorote ki hé fitina goríyar ducmon ókkolor, batel ókkolor mukabela goríya uçá foré. Hámaka hínor batelor mukabela goríya, fitinabaz goríyar mukabela goríya hámaka uçá foribó. Uille motor hítarar ham beggún nakam ói zaibói. Allah dile Arkanor mazé yó fitina goijjíl de manúic ínor nakamor dóur cúru óiye. Mastor zibá asé íba bon ói giyói. Mastoror fúañti sáñt diyé de, onora loskor ókkol YCA re yó de toksim goríbolla kucíc goijjé. Tuáñra zodi ín mutaba raikké zodi hoi faribá. Malaysiar mazé uggúa, yiántu de asé, YCA re sola de dec ókkol, YCA r mazé role play gore de dec ókkol, YCA r mazé fuisá de de dam gore de dec ókkol. Ítarar loi mukabela goríyaré, Pakistanor uggúa politician, endilla Iran loi, endilla Malaysia loi, Turkiya loi, miliyaré uggúa game kélaiyé. Game kélaiyaré de asé mani Malaysiar mazé boiccé, tuáñra hoi faro. Mani ar uggúa YCA banaibólla, ar uggúa musolmanor ettefak banaibólla. Allaye nakam goijjé. Yar age decor mazé ki goijjé? Fous ókkolore toksim goríbolla saiyé, Allaye nakam goijjé. Pakistanore tonaha goríbolla saiyé, Allaye nakam goijjé. Ehón solodde íba Pakistanor honó uggúa subare alok goríbolla kucíc goredde. Allaye híano nakam goríbo. Yar baade Saudi Arob loi, China loi aré Pakistan loi taalluk no táibolla, tamam project hótom goríbolla kucíc goijjé, Allaye nakam goijjé. Te Malaysiar mazé boiyaré ar uggúa musolmanor ettefak buli hoi tará kol goijjé. Te musolmanor dec ókkole ehsas gorí faijjé, diplomat ókkole, sofir ókkole, prime minister ókkolore, president ókkole ehsas goijjé. Yián de boro fitina, héen hoiyaré honikka no za. Tará sairgán dec gil. Pakistan, te baade de asé Malaysia, Iran, Turkiya. Te ammoto Malaysiattún ehsas óiye, Iranottún ehsas óiye, Turkiyattún ehsas óiye. Yián ekkán boro fitina solodde, ducmon ókkolor sazec solodde, yián hoi faijjé, tará de asé aste gorí de asé mani intu ki gorí félaiye, withdraw gorí félaiye. Híanor mazé nakam óiye de. Hín goredde hontún? Pakistanor uggúa jamaat. Hodún manúic milaiya héçe. YCA re foijjonto divide goríbolla kucíc goijjé de. Goitte goitte YCA re udda Pakistanor fousor bútore divide goríbolla kucíc goijjé. Aijja hé fous ín de asé Pakistanor sijjinor mazé, jiyolor mazé de asé mani bon ói giyé goi. Kiyóre fáñci diba lage, kiyóre fáñci dibo endilla. Te ze jamaat tói de asé mani ham ín goijjé, duniyar de asé mani ducmonor kuwot loi miliyaré mal hósta gorí, tarár de asé main de asé mani source óilde ki social media. Social media íba endilla añárar koumoré fana goijjé social media ye. Pakistanor mazé fitina félai diyé social media ye. Fuisá. Kurur kurur thiañ ókkol diyé de asé Pakistanoré dorbodor goríbolla, fousore toksim goríbolla, koumoré toksim goríbolla, hána jongi goríbolla. Fouzor de asé tonsibatoré hámla gorí saiyé. Allah taallaye batel de tolla, fitinabaz de tolla, Allah taallaye ki goijjé, nakam goijjé. Yián hoitó saidde, Allah taallaye honódin duniyar mazé fitina félai de fasidin ókkolore, fujjar ókkolore, híndilla de asé mani, fattanin ókkolore, fattan ókkolore, honódin Allah taala ítare sáñt no de. Bocorote ki hé fitna goríyar ducmon ókkolor, batel ókkolor mukabela goríya uçá foré. Hámaka hínor batelor mukabela goríya, fitnabaz goríyar mukabela goríya hámaka uçá foribó. Uille motor hítarar ham beggún nakam ói zaibói. Allah dile Arkanor mazé yó fitna goijjíl de manúic ínor nakamor dóur cúru óiye. Mastor zibá asé íba bon ói giyói. Mastoror fúañti sáñt diyé de lockor ókkol bon ói giyói. Házar der házar manúic bon ói giyói. Hoto zon de asé taahud loi ar amot iye diyé diyé asé. Sámne yó ziíne endilla fitna goríbolla buli are social mediar zoriya jihador nam dere enten gorér, híin ó Allah dile zate mani no táibo. Zodi añára onora ham gorí dóite gele. Añárattú aró sorgorom, añárattú actively ham gorá foribó. Koumor nojuwan ókkolottú ham gorá foribó, koumor mastor ókkolottú ham gorá foribó. Forode forode, í forode wahidor ham no ín. Mastor óliyo, moloi óliyo, fuicá ola óliyo, maiyafuain óliyo, juwan óliyo, ze zeçé asé héçe óliyo, ín de asé mani mustaraka sokolor mazé ham gorá foribó. Fokot bana abas diyat táile no óibo. Híyan ó thík asé, híyan ekkán de asé adayor, motor fúañti fúañti, e ínor fitna, ínor kalakama goré de, zendilla Pakistane kalakama goríbolla buli are, fous ókkol muúntu aiccé, tamam jamaat ókkol muúntu aiccé, yá yó híndilla fitna íba de asé mani, Arkanor koumottú homibolla buli are, Pakistanor koumottú sebok lon sa, fitna gorí ókkolore hondilla gorí kalakama gorér. Ziíne bordac gorí no fari are, London daiye goi, Amerika daiye goi, muktalef decot daiye goi, India daiye goi, Afganistanot daiye goi. Ar hodún asé de India de ziyólor mazé goille goi. Kiyólla, híndilla guruf uçí are, gommo uçí are, kalakama goijjé de etolla. Yá yó Arkanor koumor bútore ziíne fitna goijjé, fitna gorí zar, maincóre dúka der, awam ókkolore dúka der, social mediar de asé susor ore, hítarare kalakama gorá foribó, hótom gorá foribó, duniyar mazé tarár nicán no tákan gorí fela foribó sak gorí. Ín hoóñtte faribó de, zeéñtte niki añára beggún miliyaré, dhotiyaré ham goijjúm añára. Fokot bana social mediar mazé, WhatsApp or mazé añára boi tákile ham óito no. Añárattún ham ín goríbolla buli are, hé mukabela ín goríbolla jan diya foribó, mal diya foribó, wokto diya foribó, holom diya foribó, zuban diya foribó. No dhora foribó, no córma foribó. Yá zeén social media mazé tarár mukabela tezir sáñte soler, bútor gua kúfiya toror hé toror beci hóraf sola foribó. Tará e ducmon ókkol, fitnabaz ókkol zeéne zate mani ki ói zagói, mojbur ói zagói, córminda ói zagói. Ze tará niki social media tuli loiyaré, ziíne zate koumor batelor mukabelar mazé fight gorér, hítarare entehái dilor sáñte cúkuriya. Ekela ók, ekela baf ók, ijtimai sokolor mazé ók, zaheri ók, kúfiya ók, Allah taala tarare aró mozid ham goríbolla toufik douk. Yián cúra masala no yián. Uggúa koumore ducmonor zate agent boni kél diyaré, jihador namor kél diyaré, ducmon loi miliyaré, fuicá hamaibolla, dúkabazi goríbolla ze andazor mazé ókkol ham goijjé, ibá añárar koumor tarikor mazé fottí zonottú lekí rakón sa. Anewala nosolottú de hésas óman. Endilla dúkabaz, endilla cóitan, endilla fondit ókkol, hotábaz ókkol, fuicár uore endilla ín no uçé fana. Héndilla sáñta di bera foribó. Tarikor mazé onora motolea goille hoi faribá. Endilla dúkabaz Arkanor tarikor mazé ar no uçé. Tabbe uiththé, thík asé. Tabbe uiththé, olfo solfo de asé mani te fuicá hamaibolla lagai tagai diyé, bas hábar mazé te bálai goijjé, bas hábar mazé burai goijjé. Tabbe ókkol uiththé dibo. Motor ibá zibá goijjé ibá, ibá fura koumore de asé mani kuare háñri loi, saf gori hótom goribolla zibá goijjé ibá, ibár mastor, ibár bos, itarar de asé mani lockor, in de asé Arkanor zominor mazé, refuji kemor mazé, no tón sa. Hé dur plan policy loi foribo.